Ope denga si benaken kebaktinta i bas wari Minggu enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Erkite-kiteken igejap kami lias ras perkuah ateNdu, enggo itaruhken Kam kami ku rumahNdu si badia enda. Tuhan, ate kami menaken kebaktin i bas wari Minggu enda. Hadir Kam alu kuasa KesahNdu si Badia. Ajarindu kami kerina anak-anakNdu si muat bagin. E maka ertoto kami nandangi operator sound system, operator video, bage pe ertoto kami nandangi si ermomo, rikut ras organis, bage pe song leader. Ipasu-pasuNdu kerina si muat bagin enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas tugas pelayanan enda kari banci kerina erdalan alu mehuli. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi pertua kami si mabai liturgis i bas kebaktin enda. Ipasu-pasuNdu persikapenna, o Tuhan, gelah tuhu-tuhu liturgis enda banci kari ibabaina alu mehuli, gelah alu bage, Tuhan, arah kebaktin enda pe termulia, terpuji gelar Tuhan saja. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi pendeta kami si nehken kata kebenaren, Tuhan. Ipasu-pasuNdu pandita kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kata kebenaren si peseh enda banci tangkas kerina man kami nandangi perpulungen, gelah tuhu-tuhu arah kataNdu enda pe, Tuhan, banci kami dat keriahen ukur, dat kemalemen ate, terlebih-lebih i bas situasi covid pandemik si paksa enda pe, Tuhan. Gelah reh ngasupna, gelah reh angkai kami kai kin sura-sura Tuhan nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Bagenda me pertoton ras pemindon kami i bas wari enda, Tuhan. Kam si masu-masusa i bas kebaktin, i bas pemena, seh kari pendungina, gelah banci kerina enda erdalan alu mehuli. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, si pemena laporen kebaktin Minggu tanggal 4 Oktober 2020, teremna si pulung kebaktin KKR ras kebaktin umum i Persada 361 kalak. Kolekte ntah pe persembahen kebaktin umum, ekstra bage pe KKR i Persada kerina jumlahna 4.020.000 rupiah. Si peduaken berita-berita, si pemena sidang runggun, sendah Minggu 11 Oktober 2020, ilakoken sidang runggun si penemken ibenaken pukul 11 WIB i gereja. Arah momo enda itenahken kami kerina peserta sidang, e me pendeta, vikaris, pertua, diaken emeritus GBKP Runggun Kilometer 4 lako reh i bas sidang enda. Si peduaken, berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta, narasta, Makmur Bangun ntah pe Bapa Meri, sektor Kamis Telu, i bas wari Selasa tanggal 6 Oktober 2020, pukul 15 WIB i rumah Pasar Enem Deli Tua, janah enggo ikuburken i bas wari Rabu tanggal 7 Oktober 2020 i Kuta Buntu, Barus Jahe. Ertoto kita, gelahna kerina keluarga si itadingkenna lampas terapul. Berita diakonia, si pemena Lita beru Sitepu, sektor Selasa Telu, opname i Rumah Sakit Siloam. Si peduaken Johanna beru Tarigan, sektor Selasa Empat, pemulihen i rumah. Si bage me man banta, selengkapna banci nin i bas buletinta si ipeseh i bas WA perpulungen jabu-jabunta masing-masing. Bujur. Turang ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerina kiniersadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, emkap YKPC Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta, ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen, PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpesirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata, nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan, i bas gereja. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 59 ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa, si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemenakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat 1. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa malar kap man banta, adi sipake la badana. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabap kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen kundul kam kerina. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibata e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si tepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e petangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man banta. I bas kekelengenNa igerakenNa kita, alu ngatanken kita i bas ndahiken dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 281 ayat 2. pengasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikotenta, i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami saja, seh maka kami lanai ngidah teman si man perdiatenken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemilah kami. Tuhan engkelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njaga diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaharuilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas dalanken pendilo Dibata. Alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 292, siendeken ayat peteluken. Pegegeh i bas ndalanken pedah Dibata, perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, Aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia i bas kegeluhen enda, nina, "Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna pekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata enda, mari radu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 333, siendeken ayat 1 ras pelimaken. Perpulungen kundul kam kerina. Seh me kita ku bas ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Job 31, benaken ayat 16 seh 20. Job 31 ayat 16 seh 20, kuogeken man banta kerina, bagenda Kata Dibata. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan, alu uis mbulu biri-biriku jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto, ope denga sialoken Kata Dibata. Terpujilah Kam, o Tuhan Dibata kami, i bas lias ateNdu, iatanken Kam kami ngaloken wari si mbaru enda. IpebedakNdu mata kami terang, daging kami bugis, menahang ukur ras jingkang kami berkat, guna ngelai Kam i bas ibadah Minggu enda. Enggo iatanken Kam kami alu ngaloken puji-pujin ras penembahen kami, dingen Tuhan enggo ngalemi kami. Ate kami tole ngaloken KataNdu, KataNdu si badia, si ergegeh mpelimbarui pusuh peraten kami si nggit ndengkehkenca, guna nggeluhken geluh kami bagi si ngena ateNdu. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap ngaloken KataNdu i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man bandu kerina perpulungen Tuhan, khususna ngawan perpulungen GBKP kilometer 4, Padang Bulan Medan. Salam sehat, selamat wari Minggu i bas kami telu unit pelayanan diakonia GBKP nari. Kata Dibata si jadi palas kita ngaloken sura-sura Tuhan i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Petrus pasal 1, sioge ayat 22 seh 23. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, bagenda kata Dibata. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka, sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh dingen jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Seh i jenda me Kata Dibata si oge. Senina ras turang kekelengen Tuhan, minggu enda kita bengket ku bas minggu penjemaaten telu unit pelayanan diakonia i GBKP, e me Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas GBKP Alpha Omega, Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih, ras Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS. Minggu penjemaaten enda merupaken bentuk ntah pe sarana guna mulihken, mensosialisasiken pelayanan enda guna idukung tole oleh perpulungen kerina. Senina ras turang, ijinken kami tole terdauhen nuriken kerna teluna unit enda. Teluna unit pelayanan diakonia enda merupaken inganta selaku gereja, lembaga, ntah pe pribadi nehken keleng ate alu bulat ukur. Sue ras temanta i bas minggu enda, e me ngkelengi alu bulat ukur. Senina ras turang kekelengen Tuhan, Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas GBKP sendiri, Alpha Omega secara khusus melayani teman-teman disabilitas intelektual. E me salah sada jenis disabilitas si hambatan hidupnya ada pada intelek. Otakna la selancar kita memerintahken kerina anggota tubuhna. E maka enda me pelayanan si akap kami sangat-sangat besar. Sebab teman-teman disabilitas intelektual labo banci uga pe adi la isampati. Labo perban kami pendeta tugas khusus i Alpha Omega, tapi menjadi warga GBKP saja kami sangat bangga dengan keberadaan Alpha Omega. Sebab enda me tandana gerejanta tuhu-tuhu gereja si nggeluh, si nehken keleng ate alu bulat ukur. Sebab langa lit kuidah gereja Protestan si eksis melayani teman-teman disabilitas intelektual. Kalau melayani disabilitas fisik, melala. Tapi harus diingat, bukan berarti kami mau melemahkan pelayanan disabilitas fisik, tapi memang adi hanya disabilitas fisik, ia hanya butuh alat bantu. Kalau alat bantu sudah terpenuhi, disabilitasnya menurutku sudah hilang. Buktinya, Gus Dur yang seorang disabilitas fisik, bisa jadi presiden. Tapi kebanggaan kami kiteken gerejanta melayani kalak si labo ilayani, terlayani oleh masyarakat, bahkan gereja-gereja si deban. Wari enda lit 96 kalak disabilitas intelektual di Panti Alpha Omega. Memang erkiteken Covid enda sebagian ia tading ras keluarga. Lit 42 kalak kami si jadi pegawai i Alpha Omega. Bukan hanya di panti, perlu tehndu i Tanah Karo lit 2.792 kalak disabilitas. Dan satu-satunya pelayanan yang mengelola pelayanan disabilitas e me Alpha Omega. Karena itu sejak 2015 Alpha Omega sudah melayani mereka di kampung dengan program rehabilitasi bersumber daya masyarakat. Wari enda kita sedang eksis di dua kecamatan, Tiga Panah ras Barus Jahe, dengan sekretariat di Desa Suka ras Tanjung Barus. Si peduaken, Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih genduari melayani 49 anak-anak yang menurutku kurang beruntung, mungkin secara ekonomi atau karena kondisi keluarga tidak baik, menjadi anak-anak broken home. Tapi gereja kita melayani mereka, menjadikan mereka menjadi manusia yang seutuhnya, sampai mereka juga bisa berpartisipasi kepada masyarakat. Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera hari ini melayani 30 orang tua kita yang harus dilayani karena sudah punya kelemahan penglihatan, pendengaran, pengingatan, pikiran, bahkan tenaga juga. Dengan 14 staf, mereka juga mengembangkan sayap pelayanan kepada masyarakat, mendampingi keluarga-keluarga yang harus mengelola orang tua mereka. Senina ras turang, ketiga pelayanan enda me inganta, inganku, inganndu selaku gereja, baik lembaga bage pe pribadi, nehken keleng ate alu bulat ukur nina temanta enda ndai. Tapi adi sipepayo i bas kenyataanna, kinatana senina ras turang, pengalaman kami teluna unit enda, i bas sharing kami piga-piga wari si lewat ras direkturna, lenga kepeken kerina perpulungen muat bagin secara aktif, bahkan lit denga ka nge perpulungen si lenga nandai, bahkan lenga meteh lit pelayanan enda. Oh, Alpha Omega si Sukamakmur ndai, nina misalna, lo, tandana ia la menguasai. Karena Alpha Omega bukan di Sukamakmur, tapi di Kabanjahe. Ras tidak kenal maka tak sayang. Maka la ateta mamang melala denga si lenga muat bagin. Memang senina ras turang luar biasa nge teluna pelayananta enda. Engkai maka bage ning kami? Sebab tanpa dukungan bantuan pemerintah pun pelayanan enda tetap jalan, tetap berlangsung. Berbeda kal ras i Eropa. 99 persen dana yang ia butuhkan di-cover oleh pemerintah. Bahkan proposal mereka untuk 3 tahun ke depan pun sudah di-ACC oleh Kementerian Keuangan mereka. E maka dilirehkenca teman-temanta i Eropa nari nge nin kami, ia angkat tangan, hormat. Luar biasa, kalian bisa hidup tanpa bantuan pemerintah. Sebab memang kekuatan unit pelayananta enda senina ras turang e me partisipasi jemaatna. Tapi la banci kita puas seh i jenda saja. Sebab pelayananta enda perlu denga kal dukungen si mbelin i bas kerina jemaat nari, khususna dalam mengembangkan diri, mengembangkan pelayananna, mengembangkan sayapna, seh maka reh buena masyarakat ngejapken pelayananta enda, reh buena Dampak pelayanan enda digejapken oleh pemerintah, masyarakat, bahkan kerajaan Allah pe banci reh deherna arah pelayananta enda. Contoh misalna, senina ras turang, genduari jumlah keluarga GBKP rikutken data 2019 lit 98.057 kepala keluarga. Adi misalna 50.000 saja setiap keluarga memberi per tahun, setiap tahun, sikaliken enda enggo dana kan terkumpul per tahun 4 miliar 902 juta 850 ribu. Bayangken. Lit 606 runggun data 2019. Bagenda kita kebaktin penjematan, biasana setiap runggun erbahan kolekte ekstra guna pelayanan enda teluna. Adi misalna 500.000 saja sada runggun rata-ratana, enggo lebih 300-en juta. Apalagi lit 317.060 sektor perpulungen jabu-jabu se-GBKP. Adi misalna sekali saja ia erbahan program diakonia, kolekte ekstra di bulan 10 PJJ-nta guna pelayananta enda, bicara ter 100.000 saja, luar biasa hasilna. Kita pe banci sikira. Lalu masih banyak yang belum dikerjakan juga. Misalna, adi tep-tep kali kita erbahan pesta kerja rani, adi iogendu salah sada dasar Alkitab di kerja rani, kitab Keluaran misalna, merujuk bahwa tep-tep kali kam erbahan pesta, undang kerina kalak si medersa geluhna. E maka kami timai kami kal lalap. Tep-tep kali lit pesta-pesta gereja, ma oratna nge min iundang anak Alpa Omega, Pak Gelora Kasih, atau PPOS. Ya, mungkin kita lenga seh ku je, tapi ya akap kami ke depan enda jadi program si harus silakoken. Tapi kesimpulenna, adi genduari lenga terkembangken kita sayap pelayanan enda lang, adi aku secara pribadi, pikirenku Alpa Omega bukan harusnya ada di Kabanjahe saja. Alpa Omega di Jakarta, Alpa Omega di Jambi, Alpa Omega di Palembang. Karena semakin banyak unit kita yang bisa melayani, semakin banyak orang yang bisa merasakan pelayanan GBKP. Senina ras turang kekelengen Tuhan, menanggapi ketidaksempurnaan partisipasinta enda, kata Dibata nampati kita wari enda. Guna ngasup engkelengi alu bulat ukur. Pertanyaan penting, uga banci keleng ate ntah pe engkelengi alu bulat ukur e lit i bas tep-tep kita ngawan GBKP. Turah i bas aku, nggeluh pe i bas kam, seh maka kerina kita banci sikeleng-kelengen bagi imaksudken Tuhan paksa enda man banta. Senina ras turang, ayat 22 ngataken man banta, erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukurndu. Senina ras turang, ayat enda njelasken, mpertegas man banta maka kepeken penebusen alu darah Kristus si meherga e, si enggo mbersihken kita i bas dosanta nari e, mpeturah kepatuhen, keturusen ketaatenta nandangi kebenaren, nandangi Kata Dibata. Jenari kepatuhenta, ketaatenta nandangi kebenaren ras Kata Dibata e me kepe si mabai kita kemudian nggeluh i bas keleng ate. Enda me proses kegeluhen kiniteken i bas kalak Kristen. Kenca kin ia ngaloken Tuhan Yesus, dibaptis, dibersihkan, ia kemudian menjadi anak Allah dan hidup sebagaimana Allah kehendaki. E nge maka biak-biak Dibata, perukuren Dibata nggeluh i bas kita, termasuk kekelengen. E maka banci nge sisimpulken maka kepeken kalak si lit i bas ia keleng ate si tuhu-tuhu, kalak engkelengi alu bulat ukur, pastilah kalak si bertumbuh dalam proses beriman yang hidup. Jadi, sada renungen man banta barangkali, adi lenga kita berpartisipasi aktif nandangi pelayanenta kerina, jangan-jangan yang hilang adalah sebenarnya kegeluhen kinitekenta lenga bertumbuh ke arah yang benar. Lenga teridah biak-biak Kristus si nggit berkorban dalam rang engkelengi e i bas dirinta. Paulus i bas Galatia 2 ayat 20 ngataken, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus dalamku." Kalak si nggeluh ngaloken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna, oratna biak Kristus e lit i bas ia. I bas kitab Pilipi 2, jumpa kita perukuren Kristus. Ia Anak Dibata, nggit jadi manusia, bahkan nggit mate i kayu persilang. Kerendahan hati dan pengorbanan itulah yang harus dihidupi oleh orang beriman. E nge maka banci kita erkeleng ate. Labo kepeken banci jadi bage-bage saja. Maka la ateta mamang lit deba kalak si erkeleng ate tapi la tulus. Pengalaman kami pe bage. Melala kal kepeken kalak erkeleng ate la tulus. Senina ras turang kekelengen Tuhan, ayat 23 tole menyempurnaken. Nina, sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Ayat enda tole menyempurnaken. Maka, sebab kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru i bas Bapa si rasa lalap nari. Sekali nari, adi jumpa kam ras kalak anak kitik, sungkunndu ia, "Ise bapandu?" Katakenna si anu, langsung erpikir otakta, "Kai nge ndia permiripna anak enda ras bapana ndai?" Kadi kemudian kita ngidah labo lit permiripna, barangkali enggo rubat i bas pusuhta, entah labo enda bapana enda. Kuakap bage ka nge kalak ngenen kita, kalak Kristen enda, senina ras turang. Orang di luar Kristen selalu akan memantau, bahkan sesama kita juga selalu mengevaluasi. Lit nge biak Bapa Dibata i bas dirinta sebagai sebuah tanda kita memang anak Allah. Bahkan hidup baru. E maka, enda sekalian kang enda meluruskan nari, melala kal kalak berpikir tentang tanda-tanda indikator hidup baru, sekalenda tantangen man banta. Kepeken kalak ia si enggo hidup baru, i bas ia lit keleng ate Tuhan, ras ia pasti engkelengi dengan segenap hati, alu bulat ukur bagi Kristus engkelengi. E maka adi labo kam engkelengi, labo jadi biak man bandu ngkelengi, tah la tunggung kam ngataken aku manusia si mbaru. Aku hidup baru. Senina ras turang, lit piga-piga kebenaran si banci sidatken arah Kata Dibata sendah enda. Jadi, catatenta i bas Minggu Penjematen Alpa Omega, Pak Gelora Kasih dan PPOS enda. Si pertama, kepeken senina ras turang, kalak si berproses dengan benar alu payo i bas kegeluhen erkiniteken nge, maka turah i bas ia. Erbuah pe, lahir dan bertumbuh di dalam dirinya kasih Kristus. Keleng ate, seh maka ia ngasup ngkelengi alu bulat ukur e. Alu bage, adi sikaitken mulihken ras teluna unit pelayanan diakonianta ndai, mungkin senina ras turang, secara jujur kita harus mengakui bahwa kita harus memperkuat Kita harus memperkuat pembinaan-pembinaan iman terhadap warga gereja, terhadap serayan Tuhan. Seh maka kerina jemaat kita bertumbuh alu salah sada indikatorna e me ngkelengi alu bulat ukur. Sebab labo dorongen iman rusur si turah, e maka songsong, e maka lit denga penolaken, e maka berat denga siakap, ras si deban, ras si debanna. Jenari perlu pe kita selalu berkolaborasi dalam tri tugas gereja. Ertina, saat kita bermarturia, kita melakukan diakonia dan bersekutu. Saat kita bersekutu, kita lakukan dengan cara berdiakonia dan bermarturia. Saat kita berdiakonia, juga kita bersekutu dan bermarturia. Paradigma enda jadi perlu sehingga kita sama-sama saling mendukung. Senina ras turang, pernah ioge kami sada ilustrasi, sekalak petani ndayaken empat anak biangna, e maka ipampangkenna i bas sada kayu, ipakukenna gelah idah kalak. E maka lewat me sekalak anak-anak, idahna anak biang ndai, di antara si empat ndai lit sada merat kal ia ngenensa. E maka icakapina si penjual ndai, "Pak, ini boleh saya beli?" "Ah, kamu tidak akan suka itu, Nak. Itu ada kekurangannya itu." "Tapi bolehkah aku lihat saja, Pak? Aku punya uang nih." Rogohna kantongna, berekenna sen. "Cukup ini bayaran untuk hanya melihatnya kan, Pak?" "Wah, cukup kalau untuk melihatnya." E maka ibaba petani ndai me ku kandang, idilona gelar anak biang si sada ndai. Mis reh anak biang ndai dengan tergopoh-gopoh karena memang disabilitas biang enda, la banci meliar. E maka petani enda percaya diri kel ia, maka anak e pasti tidak suka. E maka, "Aku sangat suka dengan yang satu ini, Pak. Bolehkah aku beli?" nina anak-anak ndai. "Nggak boleh, kamu pasti tidak akan suka. Nggak ada gunanya, Nak." Lanai ngerana anak-anak ndai, isingsingna me celana panjangna, icidahkenna me man si empu biang ndai, maka ia pe pake kaki palsu. Lanai terjabap si petani pemilik biang ndai. Tatapna anak-anak ndai, naktak me iluhna. E maka, "Pak, saya mau beli, berapa harga yang harus saya bayar?" nina anak-anak ndai. "Tidak usah bayar, Nak. Kasih yang ada padamulah bayaran yang sesungguhnya." Senina ras turang, ilustrasi enda ngingetken kita kerina, memang seringkali Kita tidak bisa merasakan apa yang dirasakan orang lain kalau kita sendiri tidak mengalaminya. Tetapi bagi seorang anak kecil ini, justru ia boleh mengasihi anak anjing itu karena ia sendiri mengalaminya. Ateku ngatakenca bagenda, jangan tunggulah kam menjadi disabilitas atau punya anggota keluarga yang disabilitas, baru kam bisa merasakan apa yang dirasakan oleh pelayanan di Alpha Omega. Aku rusur kal kukataken man perpulungen e, bicara tukar kita sada wari saja, nggit nge kam nande bapa, anakndu ena tading jenda, anak Alpha Omega enda babandu mulih sada wari saja ningku. Lanai ia ngasup jawabsa. Jangan tunggu. E maka bersyukurlah kam kalau Tuhan memberi yang terbaik. La lit kekurangan i bas kam, justru itu yang membuat kam selalu mendukung pelayanan ini. Atau jangan tunggu ada anak kita yang memang sudah tidak dirindukan lagi seperti teman-teman, beberapa teman di Pak Gelora Kasih. Gutul nge kalak ah, tapi aku sangat memaklumi. Memang anak-anak yang dididik di keluarga yang broken home itu sulit. Tapi keluarbiasaan gereja kita melayani apa yang menurut orang sulit. Rasakanlah apa yang mereka rasakan, sehingga kam bisa ambil bagian. Memang senina ras turang, lit piga-piga biak si harus siwaspadai, si sering sekali ncedai persadanta, ncedai dirinta i bas erkeleng ate ndai. Katakanlah misalnya, pertama, mentalitas independen yang enda kecenderungannya selalu mau bebas, tidak terikat dan tidak mau diatur. Ya, selama kam tidak merasakan, mungkin kam bisa menjadi orang independen. Tapi bukan itu yang Tuhan kehendaki bagindu hari ini. Sudah terlanjur kita menjadi anak Allah. Kita dibeli, ditebus dari perbudakan dosa, dan hari ini kita menjadi budak Kristus. Jangan katakan Anda independen, tetapi kita menjadi orang yang menjadi budaknya Kristus. Untung saja Kristus tidak menjadikan kita budak, tapi sahabat, bahkan anak Allah. Itu karena anugerah. Yang kedua, individualistis. Ini kecenderungan manusia seperti ini, ia selalu berpusat pada dirinya sendiri. Bahkan ia membangun isolasi sosial dalam hidupnya. Kebenarenna ngenca idahna. La ia ngasup. E maka la kal bo ia ngasup ngukuri ukur kalak. Labo ia ngasup ngidah kai si igejapken, gejapken kai si igejapken kalak si deban. Kita pe harus njaga dirinta gelah ola ndabuh ku bas egois yang selalu kecenderungannya memikirkan kepentingan diri sendiri, tidak peduli kepentingan orang lain, bahkan perasaan orang lain. Si peempatken, jaga dirinta ula ndabuh ku bas keangkuhen pe, yang selalu merasa diri paling benar, paling baik, dan bahkan tidak butuh orang lain. Ya, ntisik kal ngenca nande bapa. Jangan tinggi hati dong. Mulih kari kam ndarat rumah nari atau ija nari, banci saja sada detik guling kam ersepeda motor atau dalan, terantuk takalndu, jadi disabilitas kam. Makanya bersyukur kalau hari ini Tuhan masih menjaga kita. Tapi jangan angkuh, jangan tidak mau tahu kita butuh orang lain juga. Empat enda me tantangen dalam diri kita. Padahal Dibata ersura-sura gelah kita mengembangken keleng ate Dalam bahasa Indonesia, kasih persaudaraan. Kira-kira kasih persaudaraan enda pernah oge kami sada ilustrasi, lit dua kalak ersenina, ia ngerjaken juma warisen orang tuana secara bersama-sama. Dan setiap tahun, setiap kali panen, ia selalu membagi rata hasil enda. Tapi perjalanan waktu, si abangna enda kemudian erjabu dan mempunyai istri dan anak, tapi agina memilih untuk tidak menikah. Tapi tetap saja berbagi dua hasil gandum panenna. Dungna rukur me si kaka enda, "Lanai me kap aku bujur e. Aku enggo lit temanku, enggo lit ka anakku. Engkai me kah seri ka ban man bana? Ia la pagi lit temanna agi ngkuah. Lo lit si ngkelengi ia, e maka ia harus punya stok lebih banyak. Gelah lit pagi banci modalna guna ngkelengi ia, sebab la lit temanna." E maka iputuskenna guna setiap kali panen alu erbuni-buni, ibuatna sada karung galang gandumna, ipindahkenna ku lumbung milik agina ndai. Lalu apa yang terjadi pada agina? Kepeken agina pe rukur ka bage. "Lo kap aku bujur adi seri ban kami pembagin enda. Ia enggo lit anakna, enggo lit ndeharana, aku sekalak nge enda. Lo ka seri kebutuhen kami," atena. E maka seri, diam-diam ipindahkenna ka sada karung lumbungna ndai ku ingan lumbung abangna ndai. Sada paksa, labo iatur-atur, jumpa ia duana tengah berngi, paksana saling mindahken. E maka, lanai lit ngerana, langsung kalak enda sidekepen ngandung ia duana. Kepeken bage me selegin ukur nina kalak Karo turah i bas kasih persaudaraan enda. Bage me rukur kerna kiniulin kalak si deban, lebih ngasangken dirinta sendiri akan dimiliki oleh orang yang memelihara kasih persaudaraan dalam hidupnya. Pangen kal ia kalak si deban reh ulina, ia lanai ukurina. Terbalik ras empat contoh si jadi tantangen ning kami ndai. Bage me senina ras turang, i bas ujungna khotbah enda, ikataken kami man banta, teruslah berproses i bas kegeluhen kiniteken. Reh belinna pe kengasupenta ngkelengi alu bulat ukur. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ieteh kami sura-suraNdu man kami. Tapi memang mahan bana itandai kami diri kami si rusuren kepe labo nggeluh ngkelengi alu bulat ukur. Mungkin alu setengah ukur, ntah pe sekedar-sekedar saja. Bahkan rusuren nge kami rukur kerna kepentingen kami, perukuren kami. La kami ngasup ngukuri kai si erbahan mehuli man kalak si deban pe. Ula Kam ertaktak kerna kekurangen kami, Tuhan. Tapi pepankenlah kataNdu enda, nggeluh erbuah i bas kegeluhen kami, seh maka kerina kami banci nehken keleng ate alu bulat ukur igejapken kalak si deban, khususna telu unit pelayanen diakonia GBKP si jadi alat i bas tanNdu nehken keleng ate man doni enda. Tek kami, kataNdu la mulih alu sia-sia, ipelimbaruiNdu kerina pusuh kami si ndengkehkenca, i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita tedis, siayuken kata Tuhan, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i reh si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, si Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Senina ras turang i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas nampati turang seninanta si kote. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikutken pengakap Dibata Bapanta, e me mpekena-kena anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta, radu ras kita muji Tuhan ngendeken Kitab Ende-endenta 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamat kaNdu, arah lias ateNdu. Ibereken kami kesempaten man banta kerina, ertotolah kita i bas pusuhta sekalak-sekalak, siendesken kerina pergumulen ras sura-suranta man Tuhan, sibenaken pertoton pribadinta kerina. O Tuhan Dibata kami, enggo idengkehkenNdu sora pusuh anakNdu kerina ngendesken pergumulen ras sura-surana, dingen tek kami, rikutken keleng ateNdu, ijujurkenNdu kai si mabai kami ku bas keselamaten e. Ipersada kami toto kami lako ngataken bujur Tuhan, sabap igejapken kami Tuhan ncukupken kebutuhen kami nggeluh, Tuhan njaga kawal kami i bas mara nari, terlebih Tuhan pekena-kena kiniteken kami, seh ngasup kami ngerembakken diri kami rikutken si ngena ateNdu seh wari enda. Tanda kami ngataken bujur, enggo ipersembahken kami sada bagin pemereNdu, tek kami ialokenNdu, ipasu-pasuNdu pe jadi alat pelayanen i tengah gerejaNdu membangun kinirajan Tuhan i doni enda. Tole tambahi gegeh pengertin pasu-pasuNdu man kami kerina, gelah i bas situasi si sulit paksa enda pe, ngasup kami ngejapken uga ulina Kam man kami. Ngasup kami mpersembahken kai si lit i bas kami, bahkan persembahken diri kami jadi persembahen si nggeluh. Tuhan, ikataken kami bujur pe, sebab pelayanen gerejaNdu pe banci denga idalanken kami amin gia dem alu kekurangen. Tapi erkiteken Tuhan, tetap keberlangsungen pelayanen enda banci ilakoken kami. Toto kami, tole tambahi Kam gegeh, pengertin, keriahen man kerina kami si muat bagin si enggo ipilih Kam, gelah terulin asangken si enggona iendesken kami i bas pelayanen kami selaku gereja. E maka pandita kami, si enggo itangkuhken Kam arah gerejaNdu GBKP, guna jadi pemimpin, guru, ras permakan i tengah-tengah runggun enda khususna, radu ras pertua diaken, pertua diaken emeritus, ipersada Kam pengidahna, visina, sura-surana, gelah kerina ia sepengodak i bas ngukurken kai si mabai perpulungenNdu kerina rembak ras Tuhan. Pedauh Kam ukur serap, serap-serap di antara ia kerina, khususna adi kami erbahan sidang runggun wari enda. Tuhan pedauh abat alangen, mereken kepentaren man kami kerina. Bage pe kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, kerina operator keberlangsungen pelayanen kami, song leader, organis, koster, kerina enda ate kami tole Tuhan njayam geluhna, tambahken pasu-pasuNdu, gelah reh malemna atena mereken dirina jadi alatNdu. Tuhan, kerina keberadaan perpulungenNdu pe ate kami, Tuhan saja ngerajaisa. Kerinalah jadi i bas peraten ras kuasaNdu. Adi lit kami paksana genduari erceda ate, khususna keluarga si tadingken naras kekelengen kami Makmur Bangun, Tuhan pegegehi ia alu kepentaren, maka Tuhan engkelengi janah malem me ate kalak si mate i bas Tuhan. Ras Tuhan ia, lanai erbera-bera daram-daram ukur kami. PegegehiNdu pe kerina keluarga. Tuhan, adi lit pe perpulungenNdu si paksa berjuang ngelawan pinakit paksa enda, Kam masu-masu tambar si nipakeken. Kam masu-masu pendampingen keluarga, pertoton perpulungenNdu ras serayanNdu kerina. Terlebih petetap ukurna ngidah kuasaNdu si ndauh belinen asa pinakit e. E maka, sekali pe daging kulana lemah, megegeh kinitekenna. Bage me kekelengen kami Lita beru Sitepu, si paksana opname i Rumah Sakit Siloam, Johana beru Tarigan i bas pemulihen kesehatenna, Tuhan jayam geluhna. Kami pe si paksana ngalami tantangen geluh secara pribadi, keluarga-keluarga, bage pe perpulungenNdu. Tegu kami alu tanNdu si kemuhen, ola peturut kami celus ndabuh ku bas dosa, tapi bere gegeh kami megenggeng seh paksana Tuhan mereken serpang pulah. Bage pe igejapken kami ka nge melala kal keriahen ibereken Kam man kami, Tuhan. Kesempaten geluh, kesehaten, pendahin, anak-anak, keluarga, ras erbage-bage berkat-berkat istimewa ibereken Kam man kami. Ajari kami kerina, gelah ngasup ngataken bujur ras makeken pemereNdu e. Terlebih kekelengen kami si igejapken kami, Tuhan nambahken usiana, berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Tuhan nandaisa, tambahken Kam kepentarenna, gelah ngasup pe ia ngidah maka reh buena umur kami si tuhuna reh urakna kesempaten kami nggeluh i doni enda. E maka reh pentarna ia makeken waktu-waktu si ibereken Kam denga. Kerina program gerejaNdu, Tuhan saja si nampatisa. Keriahen si igejapken kekelengen kami, Dita beru Sinulingga, anak KKR, Bapa Tama Tarigan, i bas kesehaten si ibereken Kam man keluarga, Bapa Adrian Simanjuntak, i bas kesehaten si ijujurken Kam. Tuhan tole ersimulih nambahken pasu-pasuNdu, reh belinna pe tole ia nggejapken uga ulina Kam, kami pe jadi saksi i bas keleng ateNdu man kegeluhen kami kerina pe. Totoken kami, Tuhan, pemerintah kami i bas mengelola pandemi COVID-19 si genduari sangana terjadi i bas doni enda, negara kami, daerah kami enda. Pegegehi ia lebih pentar, khususna teman-teman kami medis dan paramedis, bage pe kami kerina, petetap ukur kami ngidah kuasa Tuhan. Kami hanya banci mewaspadai, njaga diri kami, tapi Tuhan nge sekawal kami kerina. Bage pe rencana pemilihen umum daerah kami, Kam erkuasa, Tuhan, maka si mehulina banci idatken bangsa kami, daerah kami, pemimpin maba kiniulin kegeluhen kerina rakyat si rulo enda. Bage pe suasana bangsa kami pasca Omnibus Law i kerna dunia kerja itetapken oleh DPR RI. Tuhan, Kam erdahin mereken kelembapen ukur man kami, maka ula kepentingen kami ilumbaken kami. Tuhan menyadarken kerina oknum-oknum si jadi provokator erbahanca bangsa kami kacau. Bage me kegeluhen kami sada minggu enda iendesken kami ku Kam. Pake kami bagi si ngena ateNdu, tek kami ialoken Kam toto ras persembahen enda, sebab Yesus kami erpengendes. Amin. Tedislah kita i bas inganta sisehken perpadanenta man Tuhan. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen, kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang. Kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, engkelengi ras mperdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende. Kitab Ende-endenta 457 ayat 1. Radu ras kita kerina ertoto bagi niajarken Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja kebaktin i bas wari Minggu enda enggo banci erdalan alu mehuli. Tuhan, enggo ialoken kami pasu-pasuNdu, bage pe rikut ras kata kebenaren Tuhan. Enda me si jadi pergegeh, si jadi kemalemen ate man kami kerina anak-anak Tuhan. Kam dage tole si ngajari kami, Bapa, la tuhu-tuhu bagi oraten i bas wari Minggu enda. Kam dage si pengasup kami kerina anak-anakNdu, gelahna kami ngasup erdiakonia, nandangi telu unit i bas tengah-tengah GBKP. E me kap nandangi Alpa Omega, Panti Kristen Gelora Kasih, bage pe Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Gelah alu bage Tuhan, kerina perpulungen Tuhan ngasup dingen ergiah-giah kami guna nampati kekelengen kami enda. Bujur Tuhan, kerna kataNdu si enggo aloken kami bas paksa enda. Ertoto pe kami nandangi kerina kami si muat bagin i bas kebaktin wari Minggu enda. Ipasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, gelah tuhu-tuhu reh ngasupna kami melayani i bas pelayanan i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Ertoto pe kami nandangi pertua kami ras kerina Nora ras isi jabuna, Kam dage si mereken kesehatan, si mereken pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu arah keluarga pertua kami enda Tuhan, gelar Tuhan tetap terpuji ras termulia, gelah i bas wari-wari si reh enda pe, reh ngasupna pertua kami enda sada jabu guna banci melayani bas tengah-tengah gereja Tuhan. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi pandita kami, sada jabu, Kam si mereken kesehatan, si mereken pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu pelayanan pandita kami enda Tuhan, banci ilakokenna alu mehuli, terlebih-lebih banci pe ibelangkenna Berita Si Meriah. Kam pe si mereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabu pandita kami enda, gelah tuhu-tuhu, gelah arah rejeki enda pe tetap ia ermalem ate, ermeriah ukur, gelah alu bage pelayanan pandita kami pe banci ilakokenna i bas wari-wari si reh enda. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, kentisik nari sirang mulih kami bas rumahNdu si badia, itaruhken Kam dage kami kerina anak-anakNdu ku jabu-jabu kami sekalak, jumpa ras keluarga dem alu keriahen ukur. Bujur Tuhan, enda me pertoton ras pemindon kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.